Ineyo ndimafuna nditamvetsetsa makamaka funso langa lichokera mu buku limene likuchokera malipoti pa page 74 pamene pakufotokozedwa nkhani ya mmene pamene pakupitiriza kufotokozedwa nkhani ya mmene tithe imagwirira ntchito. Ndepeza kufotokozera kuja kunali mu chilankhulo cha Chizungu. Mbali zina timamva, mbali zina sitimamvetsetsa. Ndiye izi ndikufunsa potengera kuti kumipingo kumene atituma tikamakafotokozera tikathe kufotokoza momveka. Ndiye ndimafuna nditamvetsetsa makamaka musimo pameneno mwayamba kufotokoza za maperesenti. Ndimafuna ndipemphe kuti mutifotokozerepo mapercentage amene mwawayikawa makamaka 40.5% imene mwayifotokoza kuti imene imagwira ntchito bwanji kuti tiyimvetsetse bwinobwino kuti tingathe kukafotokoza kumene kuchokera. Zikomo kwambiri. Chisanzo chophweka chimene ndikhoza kupereka mwachisanzo wina akapereka 100 kwacha ngati chachikhumi ikafika ku conference ife timatsala ndi 59 kwacha 50 tambala kutantha kuti 40 kwacha 50 tambala siya conference iso ya tikwena titumize ku higher organization kumene kuli ku Malawi Union. Chamveka bwino? Ndibwerezeso? Zikomo kwambiri. Mwanjira ina ife sititsala ndi zonse ndalama sizikhala ku conference ifeyo timangotengapo ma percentage atuwo ifenso titumiza ku higher organization kumene kuli ku Malawi Union. Zikomo. Mutilole kuti nditenge funso lomaliza ndikupepese ndaona pali ma delegates ochulukira koma nthawi yathu molingana ndi programu yathu yatithera ndikupepeseni omaliza kalamayi muli apo mwayitenga maiki. Zikomo kwambiri ine 2 minutes. Mrs. Joanna Kapirinkoma nachokera ku area 47. Ndi mafunso atatu. Ndi chabwino imene atipasa mwina mukwezeko maiki pafupi mumveke. ndithokoza kwambiri chifukwa cha ripoti imene mwatipasa imamveka bwino. Mene executive secretary amapereka ripoti yawo page 54 56 mwana nafikire pa membership mene timaganizira. One of the reasons anapereka njoti financial constraints. Ndieno mene report yanu mwapereka mwanena kuti the financial stand ya CMC is strong. Imene mwanenera pa page 62. Ndiye mafuna kuti mupange reconcile the two. Funso la chiwiri mwanena pa page 65 kuti munapanga agribusiness mene munapeza mabagi 298. Ndifuna ndifunse kuti kodi business imene inapindula did a profit, how much did you put in? Foti mwanena kuti mufuna mupite kuma mega farms sopano. Ndifuna tione kuti kodi kumene munayambirako zinapindula olo iyayi. Funso lomaliza. Mutsala ndi 50 seconds. Mafuna ndifunse pa page 76 mwanena kuti some of the achievements project achievements mwanena kuti mwakhala mukuthandiza machechi amene akusimphina leaping churches. Mathandizo amenewa ndi mathandizo amtundu wanji. What type of assistance do you give them and on what projects and what activities? Zikomo kwambiri. Okay, zikomo kwambiri tiyambire lomalizalo chifukwa chonena kuti tathandiza motani. Timakamba pano kunena kuti kuma request ambiri nanso mwina malata ndizipiti timathandiza ku amounting to that amount. Then yachiwiri munakamba zoti
tikukamba zoti tapanga 298 bucks. Yes, we did. And my expenses okhuzana ndi project imene yakhala ikuchitika kumeneko ndi less than tanthauza kunena kuti ngati current market lero litakhala kuti chimangacho tifuna tigulitse tikukamba za 17 or 18 million ndiye mukhoza kuchotsa nokha 18 kuchotsa ndi 7 mupeza kunena kuti kuli 11 nanga chitakhala kuti chadula and ifeyo tayika mtengo wotsika kunena kuti sitinayike mmene mwina anthu akupangira 60 65 komano ife tapanga always on the lower side yonena kuti tikudziwa kunena kuti mwanjira ina iliyonse tikuyenera kugulitsa pa mtengo umenewo. Loyambiriro sindinakumvetseni bwinobwino munakamba za executive secretary, ndingakupempheni kuti mwina mubwereze kuti ndikuyankheni molondola. amene munasungira maiki mu ayeso mutapatseni mai mwachidule nthawi yathu yatitera. Yeah, very fast. What I said was, executive secretary been amapereka report yawo. Ma constraints, pamene sitinafikire, amati chipoti financial constraints. Oh yeah, ziko mukwambiri mai. Ndizoonadi kunena kuti imeneyo imakhala di challenge. Komano ndimafuna nditere, kuna ndizoonadi kuti palibe nthawi imene ndinamva kunena kuti ndalama ndizokwanira, komano mwina ndofunika kuona kunena kuti kodi ma challenge yake kwenikweni akuchita base pati. Chifukwa choti olo titapereka 100 million lero ipezekabe kunena kuti ndi mmene zinthu zikukwerera ndalamayo ndiyosakwanira. So ndofunika mwina ifeyo ngati ma department awiri ndofunika kuwaonetsetsa kunena kuti kodi kwenikweni tikhoza kupanga bwanji kunena kuti tikhoza kufikira. Komano ifeyo tikunena kuti the financial position of Central Malawi Conference is strong chifukwa choti it's meeting the requirements ndi kutengera ndi policy ya Seventh-day Adventist Church. Thank you. Okay, tathokoza kwambiri ndikupepesa ngati mungandilole koma mulole kuti chair azikhala ndipo odulira, otherwise tikapandopanga choncho ndere sitipita patsogolo. Ndikuzindikira muli ndi fundo zofunikira kwambiri, komano ndikuyitanirani kuti mukhoza kutifikira treasury kuipanga advice ngati muli ndi zotezo kuti tichite cartel meeting yathu tenge vote tsopano. It was moved, it was seconded. All in favor tilande report say aye. Amene tikukana chimodzimodzinso. Okay. So tipita item ina kuti tipitize ndi zochitika zathu. Mukabwera pa tsamba la zokambirana zathu okay, ndifuna ndikuyitanireni ku agenda yathu imene ili pa tsamba lachiwiri. Pamenepo pali item number 108 pamene pali mu Chingerezi anena kuti session starting committees 2025, ndi pali nominating committee, credentials and licenses committee, gratitude and resolution committee. Timakhala ndi makomiti amene amalongosola zintchito zitatu zosiyana. Ntchito imodzi imene ino pafupi aliyense wakhala akuyilankhula kuyambira dzulo mmene akuyamba kukomana pano, yosankha utsogoleri imene ikutchedwa kuti nominating committee. Ndi pali komiti ina imene imayang'ana ziphaso kapena kuti zilolezo, kuti abusa akhala abusa amene okhala ndi chilolezo, alalika mabuku kuti akhala alalika mabuku a AVD amene okhala ndi chilolezo, ndipo pamakhala uphungu umene tikakumana choncho umalinganiza zimenezo. Komanso uphungu umene umayamikira kuthokoza kwa Mulungu, kuthokoza kwa ma-facilitators kapena anthu amene atithandiza, ndi amene ali mnoti gratitude and resolution. Komanso mwina zitsimikizo zimene takambirana kuno zimene tifuna tizitenge tizumbe mkota zipite. Ndi mphindi imeneyi
tikufuna kupanga advice zonena kuti tilinganize nominating committee komanso ndi makomiti oyenawo ndi ganizo lakuti ntchito yoyamba kuunguza ikhoza kuyamba kuti mmenezo zikuchitika kenaka tipitize ndi mbali zinazi. Ndikulankhula ndikudziwa kunena kuti yakhala ili concern nthawi zochulukirapo kuti nthawi zambiri timati mwina tikalandira report ya president, report ya treasury ndi executive secretary ndiye timasankha kuti akuluakulu achoke akapite ku mbindikiro ndi ena amaona ngati kuti ndi report ya madirector siyofunikira. Ndifunso limene tikadapanga debate ndi kuliganiza kuti tizipanga bwanji mmene timabwera kukumana msonkhano tinayesetsa kuti kapena we would try kuti maripoti onse apekhoza kuyamba za nominating ndi zinazo, koma mwina mukayang'ana mbuyo history yathu itionetsa kuti kankhani kosankha kamatenga kanthawi ndiye tikakankhiranso kutali ndiye kuti zikakamiza kuti mwina mawa tizikati kodino sitingaite extend ndiye kupaka extend ndiye kuti mati kupalamula vumbo kuzikhala ndi nkhuku pafupi ndefe nkhuku yokhalira pano mwine khoza tivutilapo nchifukwa mwina pakhala kuti tichite balance. Chitonthozo kwa amene timakhudzidwa ndi ganizo limene ndilomveka kwambiri tingathe kunena kuti monga munamva acheya akulankhula pereka report amanena kuti ripoti ingakhale ndikulankhula ndineyo koma si ineyo ndapanga zimenezi ndife, kutanthauza kuti mmene ayankhula a finance siwoya ndi ma departmental directors ndiye kuti ayimiriridwa mzimene alankhula zija pambali poti atipatsa ma details onjezera pamene popo ndiye munjira imeneyo ngakhale sikuyankha kolondola kumene ife tikada kufuna kuti maripoti onse tiziyamba talandiratu komabe pamene pakukhala ngati kuti tichite balance ifa chabwino kuti mwina mbali zina sikuchepsa ayi policy athu ndiye amene anatitsogolera ku mbali imeneyi ndi president ochokera ku Malawi Union kapena amene akhoza kumsankha iwowo kuti achite zimenezi kapena wina ochokera ku division o ku general conference ngati ali nafe ndipo peza lero tinda president athu nafe pompano ndiwa itani kuti mwina titsogolere mu ganizo limeneli kenaka tipita pa dongosolo limene tilungisane. Mr. President. Vuto nali ine pepani zinthu zina usamango kakamira ndipanga ndekha ayi ndenda chita delegate kwa executive secretary kuti atiyendetsere mwambo onse ine ndikangochita chair meeting committee ko ngandaranso zingothamanga apa ndi apa uli ndanyamata mbali ndeta ita delegate kwa executive secretary Pastor Kachola azithandizana ndadambulawo banyenya Mulungu ndi wabwino nthawi zonse. Titokoze president popanga delegate ntchito yovuta kwa ine. Nthawi ino ndi nthawi yakuti yambe kuyang'ana za mpingo makamaka kusankha atsogoleri amene ayendese ntchito ya Mulungu muno mu Central Malawi Conference mu zaka zitatu zimene zikubwerazi. Monga mmene president athu ananenera kuti nontha kukhala chair chifukwa ikhala conflict of interest. Nimati ndinene kuti no mmene ndayima pano tsopano
mphamvu zogwirira ntchitoyo zaperekedwa ku ofesi ya Malawi Union kuti iyendese ntchito yonse yosankha anthu amene atumikire kugwira ntchito mzaka zitatu zimene zikubwerazi. Mawauja panga address issue yokhuzana ndi constitution yathu ya Central Malawi Conference ya mpingo wa Seventh Day Adventist. Mene atsogoleri athu a president anayima ananena kuti tikuvotera kuti tipange chiyamikiro cha ku Malawi Union ndi issue yathu ya constitution. Chotero mmene nkhaniyo inaperekedwa kwa ife ku Malawi Union, nthawi yomwe ija tinapanga sokonzati kuchokera ku higher organization yathu yomwe ndi Southern Africa Indian Ocean Division. Chotero mmene ndikuyima pano wa tsiku la lero, therefore tikupanga move on kugwiritsa ntchito constitution yatsopano imene yavoteredwa tsiku la lero. Nambala ya anthu amene akakhale mu masankho ndiyo khayo imene yasintha kukhala yochulukirapo koposana ndi mmene inalili poyamba. Nambala imene constitution imene yapangidwa present ndi 41. Chotero nominating committee yathu lero tisankhaso anthu 41 amene akalowe mmenemo. Ndikukhulupirira kuti ichichi ndi chiyang'aniro chimene mpingo mu Central Malawi Conference unali nacho, ndipo chifukwa chakuti msonkhanono uli ndi mphamvu zakuti wavomereza constitution imene ija, tsiku la leronso tikuyamba kuyigwirisira ntchito. Izizi tikuchita chomwechi chifukwa ativomereza ku division kunena kuti popeza chachitika mu msonkhano wa constituent monga mmene tililimu, constitution imeneyi ingathe kuyamba kugwirisidwa ntchito tsopano. Now nthawi ino ndi nthawi imene tikuyeneka kukhala ndi organizing committee. Molingana ndi nthawi yathu ndi chilongosoko cha mpingo, mukapita mu constitution imo muona kuti ikuyamikira kunena kuti mpingo uliwonse ukhale represented mu committee imeneyi. Komano mmene tipitire chitsogolo masana ano ndi zonena kuti tigawana kupita kuma zone amene tili nawo, kumene ma delegates tonse muno pamodzi ndi abusa tikakumana amene tachokera. Tikakakumana m'mazone amene tachokera, tikasankha mmenemo anthu amene akakhale mu, tikasankha kumeneko organizing committee imene isankhe nominating committee. Endera zingathe kutitengera mtunda wautali ngati tingapite ma delegate tonse kanthu akaka ndanyamula m'manja mwangaka alese ali nako eti. Ndikukhulupirira kuti delegate aliyese kamene kakaso pali dzina lake, si choncho? Ndi imene muzituluka anthu ndi mayina awo kugwiritsa ntchito kanthu akaka. Ntchito imene tikufuna tichite pano, tufuna tigwire ntchito yonena kuti aliyense ikamapita kumapeto ntchitoyo anene kuti masankho awa anali achilungamo. Zilipo nthawi zina zimene anthu amabwera ndi maganizo onena kuti anthu ena makamaka atsogolera amene akupangisa masankho kuti anali ndi anthu awo kale. Koma kudzera mu njira imeneyi, mayina amene asankhidwe kupanga nominating committee ndi mayina a anthu amene inuyo nyumba ino muwasankhe kukapanga ntchito imene mwawatuma. Ndiyeno muchiyang'aniro chathu tinali nayo ndiga molingana ndi constitution yathu yatsopano ya anthu okwanira 41. Mwa anthu 41 amenewa breakdown yake taigawa motere kuti amenewa ndi amene akapange nominating committee. Abusa choyambirira munthu woyamba amene akuyendesa ntchito ya masankho amakhala president wa Malawi Union. In this case president yathu ndi amene ali munthu woyamba
kukhala mu nominating committee. Chotero iwowo ndi munthu nambala 1. Pambali pa president tisowanso kuti no mu committee imeneyi tikhale nawo abusa okwanira 13. Azibambo Adventist men tayamikira kuti no akhalepo 10. Azimayi ma women 7. Ma youth achinyamata 7. Ma APDs 2. Komanso head of institution mmodzi. Tikaphatikiza figure imeneyi tikubwera ndi namba ya 41 imene ikupanga constitution figure imene tayivomereza mu amenewa executive secretary komanso chief finance officer Malawi Union palibepo, koma mukawerenga constitution yanu muwerenga kunena kuti no amenewa ndi ma ex official members amene satenga nawo mbali povotera koma amakhala nawo kuonerera process ya masankho. Chotero ndimafuna ndiyamikire ku nyumba ino kuti no titakhala pansi tinagawa mayinawa motere. Mazoni athu imene tikuyitchula lero lino kuti no ikhala zoni yathu number 1 ndi Kambwana, Mabuna, imene ikulikasiya, Bwatalika, Namitete, Malingunde, Bunda ndi Kampala. Ma district 6 amenewa akupanga zoni imodzi imene kumeneku tifunsa kuti no akatisankhire mbusa mmodzi komanso bambo mmodzi ndi mayi mmodzi. Ndikukhulupirira amene mukuchokera m'mazoni amenewa mukutenga information imene ndikunena panoyi, chifukwa tikapita malo mwanumo kuti no tisankhe ntchito imene tikuyamba panoyi guide yake ndi imene ndikufotokoza pano payi. Then tili ndi Lilongwe City kumene kuli ma area 3, area 18, area 23, area 47, Biwi, Chirinde, Kawale, Liguni, Lilongwe Central, Lilongwe Central West, Lilongwe East, Lilongwe North East, Lilongwe North West, Lilongwe South, Lilongwe West, Lingadzi, Lumbazi, Mchezi. Mu Lilongwe City muli ma district okwana 18. Chotero ku ma district amenewa tikuyamikira kunena kuti no kuchokera azibusa 3, azibambo 4, azimayi 3 ndi achinyamatanso 3. Tikaphatikiza onsewa akukwana anthu 13 kuphatikiza abusa 3 komanso leite ya anthu 10. Lilongwe City tifuna itipase ku nominating committee anthu okwana 13. Then we are proceeding with Mchinji kumene kuli Nkanda, Mchinji ndi Malombe. Ma district 3 amenewa tikuyamikira kuti no akatipatse abusa amodzi ndi amayi amodzi. Zoni ina ndi Chantuma kumeneku kuli Mtunthama, Chamama, Kasungu, Kachere ndi Malomo. Zoni imene imuli ma district 5. Kuma district amenewa tayamikira kuti no kuchokere mbusa mmodzi ndi bambo mmodzi ndi wachinyamata mmodzi. Then tukupita ku Dowa kumene kuli Nchisi, Dowa ndi Mponera. Ma district 3. Kuma district kumeneku tikuyamikira kuti no atipasa mbusa mmodzi komanso bambo mmodzi. Tikupita ku zone ya Salima kumeneku kuli Ntakataka, Chipoka, Salima East, Nkhotakota ndi Dwango. Mutipatsa abusa amodzi, amayi amodzi ndi wachinyamata mmodzi. Zone number 7
komanso abambo amodzi. Tikupita ku zoni ya Birira kumene tili ndi ma district awa: Pirilongwe, Birira, Changa ndi Sharp Valley. Ma district 4 anayi amenewa tikulakalaka kuti no atipase abusa amodzi, abambo amodzi ndi wachinyamata mmodzi. Tikupita ku zoni ya Nchewu, Tsangano. Kumeneku kuli ma district 6 ndipo ma district ali motere: kuli Kakhobwe, Lizulu, Lakeview, Nchewu, Mphate ndi Tsangano. Kumeneku kuyamikira kuti no zoni imeneyi ikatipase abusa awiri, amayi amodzi ndi wachinyamata mmodzi. Then zoni yathu yomaliza ndi Yadedza kumene kuli district 5 motere: Namwali kwawo, Tete, Mayani, Dedza North, Dedza South. Ma district 5 amenewa tikuyamikira kuti no atipatsa abusa amodzi komanso abambo amodzi. Iyi ikhala ntchito imene ichitike mu anthu amene tawatchulawa